Horlama engelleyici burun bandıyla uyurken, çalışırken ve spor yaparken daha rahat nefes alın. Peki nasıl kullanılır? Öncelikle ellerinizin temiz olduğundan emin olun. Bandın yapışacağı alanı temizleyin ve kurulayın. Ardından bandın koruyucu bantlarını çıkarın ve dikkatlice burnunuza yapıştırın. Burun bandını günlük yaşamda, sporda, çalışırken ve uyurken daha rahat nefes almak için kullanabilirsiniz. 9 farklı model ve 2 farklı boyut seçeneğiyle herkes için uygun. Ayrıca CE ve FDA onaylıdır. Şimdi deneyin ve nefesinizin farkına varın. Nacho Care.